E nou kontinyen nou topik konversasyon ozordi bomaten. Bonzour, salam. Parey dan Vandredi, nou adres en size sports. E ozordi, nou pou entrodwir zot avek en nouvo klib foutbol. Wi, i annan bokou ki dir ki foutbol Sesel i difisil pour mentenir en klib. Me par kont, nou still annan bann nouvel pozitiv ki sorti dan lemonn sport isi Sesel o nivo nasyonal. E vwala kot nou vwar en klib ki'n deside li pa fatig la avek tou sa la li. I pou sey sa, parey nou dir, take on the challenge pour li anmenn foutbol dan en diferan nivo e partisip dan konpetisyon foutbol isi lo nivo nasyonal. E mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek sa de reprezantan ki ozordi bomaten in vin dan topik konversasyon. E, medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek Andy. Bonzour Andy, konman sa va? Bonzour Sylvie. Mon pou donn zot en zaksyon. Ase byen, mersi. Ou byen, mersi, en? Ya, ya. Pou donn zot en zaksyon ozordi bomaten. Andy, mon bay lakour menm, li selman i fer krwar ozordi i pa konn nou ditou. I pa konnen kote i ete, i pa konnen lekel nou. I pran en nouvo soulye ozordi. Wi, se pa nouvo soulye. Wi, mersi pour vin nou ozordi, Andy. Ya, mersi. Pa nouvo dan bout Sesel, Andy? Mon premye fwa? Ben, premye fwa mon vin lo plato. How does it feel to be on the other side? Pa tro diferan, wi. Normalman, ou pe donn lord deryer, me selman ozordi, ou dan lot sez, en? Ya, se konfortab. Ya, se konfortab, en? You feel comfortable, make yourself at home. Ya, ya, ya. Oh, e sinon, Samuel, Samuel, good morning, bonzour. Good morning, Sylvie. How are you? Ah, not too bad, cool. New lo Bonzour Sesel, ou deza vini petet dan lepase? No, no, first time. No, first time. Okay, so welcome. Parey labitid, nou vey zaksyon. Andy, kanmenm nou konn ou zaksyon, me selman nou pou vey ou zaksyon ozordi. Dite, kafe, delo, Andy, konman ou konmans ou lazournen? Wi, mon konmans lazournen avek en pe delo, en ver delo. Apre, pli tar, manz en pti breakfast normal. Be Andy, be selman, ou annan en pti sekre, ou pa'n dir, you know. Ou ek ou kontan ou cappuccino. Ah wi, wi. Wi, ou annan ou bann pti cappuccino, ou bann pti sachet cappuccino ki ou bwar tanzantan. Wi. Wi. Sa zis ler mon vin dan granmaten. Zis ler ou vin dan granmaten. Wi. Sirtou ler Sylvie la, ou latet i fatige, en? Wi. Andy, ler ou dir mon breakfast, ki kalite breakfast? Parey i annan dimoun i kontan son porridge. Ah, ou osi ou en fanatik. Oatmeal, wi, oatmeal i best. Eski ou kwi li lo dife ouswa i annan dimoun i kontan met li tranpe dan dile, overnight, dan fridge? Eski ou enn sa bann dimoun ki fer sa ouswa ou kwi li lo dife? Kwi li lo dife. Wi. Pa dir disik, disel. I annan dimoun i met en pti disel ladan. Disik. Disik. Ou pa deza seye avek en pti pe disel? Disel, wi. En pti pe disel, ou pa deza mete? Non, non. Seye en zour. Pa bokou, zis en pti pe disel. I kick sa disik en pti pe plis, ki ou pa bezwen met sa kantite disik. Non, non, en pti advice sa, en. All right. So, Sam, tea, coffee, water, how do you start your mornings and what time does Sam start his morning? Definitely coffee for me. Yes. Upwards to 6-ish, I'm up pour mon kapab ariv kot travay. So it's always early for me, you know, early duties, waking up early to deal with everything I need to deal with, so. Okay, all right. Ne grandi, Andy? Ne grandi? Wi. Anse Etoile, Pointe Caubnac. Apre grandi Glacis. Ah bon? Wi. Savedir ou'n lekol primer Anse Etoile? Mon'n konmans lekol Anse Etoile, apre mon ti al transfer Glacis. Boner, boner, 93. Be ki laz ou ti annan ler ou ti bouz Glacis? Ki laklas ou ti ete? Ti dan P2. Ah, ou ti dan P2 ler ou bouz Glacis? Wi, boner, wi. E savedir ou en manrmay Glacis, Andy? Glacis, wi. All right. Glacis ki bor, Andy? Vista do Mar. Vista do Mar. Ah, en landrwa enteresan. Enteresan. Later i ankor pe glise, Andy, non? Non, later in arete la, en? In arete, wi. In arete. In arete. Sam, district? Manrmay English River, mwan. Ah, manrmay RI, mon konnen dimoun ki pou relate. Ki lannen ou? Mwan, mon annan 30 years, so 1993. Ah, enteresan. Ou bann premye group ki ti fer English River zis segonder ouswa ou ti dan primer English River tou? Mon pas mon lanfans Sesel, apre mon bouz Langleter. Wi. Mon grandi laba. OK. Apre mon come back to my homeland. Kan ou'n retourn back, Andy? Sam? Let's say 2015, I think. Savedir ou ti'n gran adilt. Yeah, yeah. OK, all right. E lanmour pour foutbol, kote in konmanse? Langleter, isi, Sesel? Depi manrmay pti, isi menm. Wi. You know, it's not always about being on the football pitch. It's about everything around football, everything around sports. In fact, I love sports in general. Wi. Eski ti annan lezot sport ki ou ti fer avan? Yeah, I remember, akoz mon osi annan en background, mon fanmir sorti La Digue, so mon rapel letan mon ti dan lakres La Digue, tap dan PN, Ti dan atletik. I remember doing a relay in a national athletics competition, and we ended up dropping the relay, one of our players. Oh, no. Yeah, so I remember crying the whole day. Pa ou ki ti larg baton lanmen? Ah, well, fortunately, no, but unfortunately, as a group, a relay, ou ganny diskalifye. Wi, nou tou nou perdi. So, I remember the baton pe drop, e nou pa ti tonm dan pozisyon ki nou ti le. Wi. I think I was like, "Mom, mon pa pe tay ankor, mwan." So, apre sa, I relaxed a bit with sports. Mon practice en pe football, basket. Wi. And I ended up doing basketball back in England. And after that, zis football. It was all about football. Andy, zis football ouswa dan letan lanfans ou'n fer bann lezot aktivite? Well, zis football. Depi lekol, depi, kapab dir laz primer, nou konmans tap football dan lekol. Wi. Apre segonder, mon ti profite, ti annan Dynamo ki ti fek ouver lekip. Wi. Mon ti join lekip Dynamo Youth. Apre, mon zwe pour de trwa sezon ek zot. Wi. Apre, mon ti annan en poz, mon preski 10 an. Apre ki mon ti konmans travay isi. Isi? Ti poze preski 10 an. Apre 10 an, mon ti pe war, pe vin en pe overweight. Ah! Apre, mon ti deside pour mon retourn dan laplenn, la mon ti join Glacis. Glacis, mon ale la pour 8 an. Apre 8 an, mon ti deside pour mon aret net ek football. OK. La menm ki ou war ki apre, Sam ti dir mon join li lo sa proze Mavericks, ki la ozordi, nou la ozordi. E zisteman, nou koz en pti pe lo Mavericks, sa linisyativ, lekel ki'n konsepsyon sa linisyativ pour fer en nouvo tim football? Mon prezimen nou pe koz ek Sam lo sa end. Sam, why the necessity for a new team? How did it come about? It starts all the way back when I was with Rovers Under 20. Wi. I was the coach of Rovers Under 20, and dealing with the young ones, you realize ki there are players out there that love the sport. You know, they love the sport so much, they do anything to reach a certain level. And after that, I remember getting approached by Glacis to help them reach a better position in their league table, and I accepted the offer. So I went to Glacis FC, and that's where destinies aligned, mon zwenn Msye Telemaque. And we had a decent season. We finished around mid-table. And then, you know, it just came to me. You know what? We can make a bigger impact, you know? And of course, parey nou pe koz avek nou de reprezantan sorti kot Mavericks. Of course, Sam i chairman pour klib Mavericks. E of course, Andy li i vice chairman. Now, Andy, ou'n deside pour pran sa task, malgre ki ou annan en pti love and hate relationship avek football, on and off, parey nou dir. Me selman, apre tou, parey Sam in dir, li in war sa nesesite pour ankadre sa bann zenn, donn zot sa lespas pour fall in love with the sports, parey nou dir. A lot of the times, nou vwar kot football i vin, menm sirtou lo kote nivo enternasyonal, zwer i tant pour vin, i vin plis en louvraz ki en lanmour pour sa sport. En pti pe ou pwennvi lo akoz ou'n deside pour join Sam pour kree sa lespas pour sa bann zenn? Well, an efe, i en proze enteresan. Wi. Pour nou, tou proze ki involve zenn, i enteresan akoz nou ede, ki annan bann problenm social ills dan partou, partou. E anpes sa bann manrmay antre dan bann move lenfliyans, war. Se sa ki nou war li enteresan. And mon ti pe antisipe, i ti en proze, en nouvo proze, e mon ti pe vreman antisipe pour join in, and mon ti ankouraze, e vwala, nou ti konmanse. E petet, ler nou pe dir en klib football, kwa ki en klib football i bezwen vreman de nos jours pour fonksyonnen? I annan bokou dimoun ki mon'n koz avek, bann dimoun ki annan klib, zot dir pour annan en klib football an se moman i vreman ser, depans, sirtou la kot sponsorship i en pti pe difisil pour gannyen, i en pti pe rar. Petet lo zot kote, en pti pe zot bann, annou konmans lo bann defi ki zot in rankontre pour inisyalman ouver zot klib premyerman? Sam? Well, I would say, I know there is a financial requirement, parey bann klib i kapab dir i en pe ser, but I believe the foundation of the most important thing se commitment and motivation, you know? Commitment, motivation and cooperation, okay? So, si napa sa trwa keksoz, ou bezwen sa komitman avek sa bann zwer ki ou pe mazin recruit dan en klib, ou bezwen sa komitman avek sa bann dimoun ki ou pe sey group together to have the understanding of what the project is. But in regards to Defiance, I would say, let's say, inception-wise, registration didn't take that long. Honestly, pa ti pran sa bokou letan akoz nou ganny bokou korperasyon avek registrar and the federation. So, se sa kot sa korperasyon i antre. Motivasyon pour fer li arive, nou ganny bann dimoun ki'n vreman motive pour launch sa project. E sa i ede sa, en? Definitivman. I ede bokou, sirtou ler ou pe ouver louvertir en klib dan zot parkour. Definitivman. Yeah. So, and then the third is commitment. Commitment of the parents and the players prezan, ki vreman enportan, enportan, enportan. Because you have to remember, a lot of clubs, they think about the financial stuff and all that. But we have to remember what we do it for. Wi. Development of players, you know, especially the youth players. That's the main reason. So it doesn't matter how difficult, how hard, how expensive it is. If you want something done positively, you want something good to come out of your country, of your area, or of your objective, there is nothing that can stop you if you really want it. It's a mindset, isn't it? Yes. It's a strong mindset, the will to do what you've got to do. Yes. Andy, en pti pe lo bann laz bann zanfan ki zot pe travay avek dan zot klib Mavericks? Well, laz bann zanfan i varye. Wi. Non, anefe, non, average laz i 15 an. 15 an, 20 an. Wi. Nou annan senior team, anba 17 an, anba 15 an, anba 13 an. Savedir zot bann zwer i ase zenn, en? Yes, non, se en zenn lekip. Wi. E bann zenn manrmay vreman determinen, vreman determinen, vreman anvi zwe foutbol. E ase adapte e kanmarad. Kestyon ki bokou i a demande, be, OK, kantmenm dan zot klib senior, nou vwar kot zot pe still annan bann manrmay, parey ou dir, 17 an, akoz Sam, lekel ki fer training la? Sam, akoz ou'n swazir sa group laz pour travay avek? Pli fasil, pli determinen, en pti pe lo ou fason fer avek sa bann zenn, lo kote travay foutbol? Yeah, so, just like I said previously, the development of the youth. I remember having a very lengthy meeting avek Onorab Andy Labonte, Msye Jean-Louis, Secretary of Sport, where they really, really felt that what we came with, our project on paper was really good. Okay. Was really good, and we knew that it would help because we know there are a lot of social ills around. Okay? Nou war bokou nou bann zenn pe dekale avek the right things and they're falling into more of the wrong things. So that was one of our objectives, is to remove the youths, remove these kids from the bad habits, the bad groups, the bad social zones where they can learn about maturity, discipline, you know, commitment to a good cause. So that's where education through sports comes in. And it's not just sports nowadays. Si nou regard li byen, bokou bann klib ki pe vin devan, i annan sa laspe purpose as well. Sports with a purpose, can we say that? Can we, yeah? Nou kapab apel li sa? Sport with a purpose, kot parey Sam i dir, nou pa pe zis montre zenn pour zwe foutbol, me nou pe montre zot bann diferan laspe, you know, life skills. Yes. Yeah? Petet an deor foutbol, mon konnen, of course, priyorite se foutbol, nou training, et cetera. Me ki bann lezot aktivite ki zot fer, petet Andy akoz lo la, en pti pe bann lezot aktivite an deor laplenn foutbol, ki zisteman pour fer en pti pe team building, gel the players, parey nou dir, byen kanmarad, lanmitye, konn kanmarad an deor sa kare laplenn foutbol. Well, nou, pour le moman, nou pankor konmanse akoz isi nou sitan pre e fixtures i en pe tight. Selman nou annan lide, nou annan lide dan latet pour fer bann hike, bann travay kominote, sirtou dan distrik. Rivière Anglaise, Nou'n konmanse avek bann zenn. Wi. Nou'n konmanse kot nou fer bann sponsored walks. OK. OK. E osi nou annan en official agreement with CARE, kot nou pe fer bann manrmay pas dan bann channel pour groom zot for the future as next generation workers. Yeah. E osi nou annan lagreman avek lekol English River, par egzanp, kot there is a certain criteria, OK, kot si manrmay pe fail too much in their grades. OK. Let's say last term they were on a certain level, yeah, e sa term i pli ba, wi, then it comes as a consequence in your training as well. OK. So let's say you are a 15-year-old in a senior level. Yeah. Ou'n make it to seniors, e ou pe pa fer byen lekol. Pa pe fer byen, pa pe konsantre, wi. OK, akoz i annan de letap. OK. Swa ou pa anvi, OK, ouswa ou pa pe kapab. Yes. So, if you fall into that, ah, mon pa anvi fer sa leson, mon a zis relax, mon ava al train tanto. Yeah. We don't want that. Yes. So, we have to make sure that they are always focused on the education part. In hem sa kot nou fer sa education through sports, nou fer manrmay konpran. If you want to make it at a certain level, wi, in this club, you have to make sure you are pushing. As motivated as you are on the pitch, you, yeah, have to be just as motivated in class as well. Mon kontan ki zot in koz en pti pe lo sipor paran. Petet i annan dimoun i a dir, be zot, be dan klib foutbol, kote mwan, konman en paran, mon fit in, mwan, mon pa ni petet zwe foutbol, mon pa pratik foutbol. Kote, ki bann diferan laspe ki zot pe demande avek bann paran an term, parey ou'n dir, sipor? OK, mon ava reponn. Andy, ouswa, yeah? Yeah. So, I'll give you an example. Yeah. On Sunday, we have our first under 13 league match. OK. OK? We're going at Au Cap. We're playing away. All right. So, now, the kickoff is at 10 a.m. Wi. So, nou bezwen mazinen, en manrmay anba 13 an, en kick-off i 10 er bomaten, la paran ki bezwen antre ladan la. OK. Akoz paran i bezwen groom son piti dan bomaten, prepar li, fer son breakfast, tel ler, kanmenm i abitye, selman it's a Sunday. Yeah. So this is just an example of how we cooperate with parents. Now, we have most of the parents, they have to bring their kids down to Victoria for them to pick them up, wi, and in transport to bring them to Au Cap. That's where the cooperation comes in again. Yeah. And now, in regards to our communicative part, yeah, we have very, very active WhatsApp groups that we've created for all age levels. Okay. And the parents are active. Okay. We have parents just calling in or sending a message, asking a simple question. We have parents offering support. Yeah. Coach, bezwen ti pasaz tanto pour tel group manrmay. Okay. Coach, nou zwe semenn prosenn. Ou annan ase keksoz, nou kapab anmenn en pake delo pour ou. So it's very interesting how the parents are so supportive, not just for their kids, but for all the kids around. E i ede pour devlopman zot klib osi sa. Yes, yes. Of course, bann siper. Chapo pour bann paran ki dedye zot letan e zot soutyen pour bann lakademi ki ankadre, bann klib ki ankadre zot zanfan. Se sa ki ler nou pe koz lo meday olenpik, nou pe koz lo lakoup lo nivo Lafrik, lo lakoup lo nivo rezyonal. Bann senp lankadreman koumsa ki konmanse i ede pour nou groom nou bann fitir foutboler. Mon annan en kestyon enteresan ki'n antre, wi, nou fer training Sesel, me eski nou pe mazin bann exchange programs osi? Nou war bokou bann diferan klib ki pe al overseas, menm lo bann senior, nou pe koz lo bann klib lo kote lig pli o. Eski nou pe mazin bann exchange programs, swa pour anmenn isi ou sinon pour bann zanfan al overseas, Andy? Yes, wi, i dan latet pour fer bann exchange programs. E bann exchange i donn nou bann zenn sans. Wi. Konn lezot lanvironnman, konn lezot landrwa, premyerman. Apre, mezir zot skill, zot talan, gete zot kapab match lezot. A bann manrmay pour war ganny en sans ek en lakademi deor pour zot konmans zot parkour, kontinyen zot parkour dan foutbol. E mon anvi demann en kestyon lo kote, sirtou lo kote nivo isi, an term lokalman, nasyonalman, ki zot laspirasyon an term Team Mavericks, zot klib Mavericks? Mon kontan pran en laspirasyon, en. Se pa byen avan ler zot deside ki zot plan, zot pe. Well, you know, we always think about being the best, you know. Wi. But we have to make sure ki Before you aim to be the best, you have to get your players to think like the best, you know, to behave like the best, to act in a way ki zot kapab proud, you know. You don't just step on the pitch, we'll be the best. No, you have to go through it. So nou laspirasyon se progressively teach these players how to deal with any circumstance, any situation in life, and we know we can do that through sports. So if they reach a certain level, we are happy with that. If they don't reach a certain level, we are okay with that as well. As long as the players are happy, we are happy. Mon konnen, parey nou dir, where there's a will, there's a way, me at the end of the day osi, lo kote finans i zwe en gran rol dan legzistans e soutenabilite en klib. Petet ki bann difikilte, ki bann successes ki zot in gannyen atraver petet finansman pour zot klib, Mavericks? Honestly, sponsorships is hard to go by. Guaranteed, it's very hard, and this is a chance for us to make a shout out pour bann letablisman. I pa pour nou, i pour sa bann zenn, pour sa bann marmay. Nou fer sa pour marmay. They are the future. So it's not been easy. We've been doing a lot of things out of pocket ki bokou manm klib pa ti pou fer. But the love is there, the motivation is there, and we know we'll find a way no matter what, you know. E annan bokou dimoun i dir bann fundraising activity i ede pour zisteman raise en pti pe funds pour bann klib. Eski zot pe planifye met sa dan zot kalandriye? Definitely. Yeah? Definitely, yes. As soon as we get a good platform pour nou kapab liaise avek distrik, nou pou fer li. E osi bann pti landrwa kot nou santi annan bann levennman ki nou kapab entegre ladan, we will definitely be aiming to do that, yes. All right, Mavericks, en nouvo klib ki fek antre. Dan ki lig ki zot ete an se moman? An se moman, nou dan League One, Federasyon Football. Nou pa pe mal fer. Wi. Lo kote performans, nou premye match, se nou premye match ofisyel lig. Wi. And bann manrmay, zanfan, bon, pa zanfan, bann zwer, ti en pti pe stage fright, nou kapab dir. Wi. Annan sa presyon laplenn, presyon siporter, nou apre ti kont Baie Lazare, ti annan en pe dimoun dan Stad Popiler. OK. Konnen de nouvo tim. Yes. Tou dimoun i vin get sa de nouvo tim. Tou fanmir i desann pour vin siporte. Get sa de nouvo tim. Wi. Nou performans pa ti move, zis selman nou avek presyon, presyon laplenn, in fini dan en defet. Dezyenm, ti avek Glacis. Wi. I osi pa ti move, nou ti kapab fer en bon rezilta, ki ti kapab al dan nou faver, me i ti fini lo en draw. Me i annan improvement, de tout fason, I annan improvement, wi. From a loss to a draw, it can only get better, isn't it? Yeah, yeah. Wi. Yeah. So, an zeneral, nou satisfe avek nou lekip? Satisfe. Eski petet i annan bann landrwa ki la, ler nou war nou tim i lo laplenn, of course, konman bann coach e lekip teknik, nou vwar kote nou pti defayans i ete, kote nou bezwen switch pour aranze. Eski i annan bann pti switch ki nou bezwen fer, bann pti defayans ki nou bezwen, petet en pti recruitment ki nou bezwen fer dan nou tim? Well, definitely. You know, since the first game, we've been fixing on what we see the weaknesses are. OK. E sanmenm sa ou a kout nou ganny sa progressive climb from a loss to a draw. So we can only go up from here. Yes. And from that draw, I've analyzed a lot, and I'm working on a lot so that when we step into our next game, pa pou kapab gete, nou pou vin avek en rezilta pli meyer ankor. E mwan mon konnen ki team spirit i la, bann zwer i motive pour zwe, zot pare pour face any challenge. Yes. Konmsi mon santi sa leksitasyon, en, sa leksitasyon dan zot tim. Team Mavericks, nouvo dan Lig 1, si mon byen dir, en nouvo tim, e parey nou dir, ou sa biznes ki petet ou pe rod, ou annan leker pour La Rivière Anglaise, vwala, i annan zot tim foutbol ki fek konmanse. Zenn zwer, depi laz 15 a 17 an, zot pare pour onor zot distrik, donn zot sa soutyen, donn zot sa led ki zot bezwen. How do they get in contact avek tim? Eski zot annan en paz rezo sosyal? Eski i annan en nimero kontak ki zot kapab kontakte? Si i annan okenn dimoun ki petet i enterese pour sponsor. Bann dimoun La Rivière Anglaise fer sir la, en? Yes, we do have an Instagram page where they can message us directly. We are always on view. Wi. And we will be adding our email addresses to the Instagram. OK. So, si zot anvi anvoy en email, they can, or if they want to message us in the Instagram itself, they will reach us, yes. Any last words? Vitman, Sam, dernyen mo pour ou konman prezidan pour Team Mavericks? Yeah, I would like to thank everybody that's helped us make this a possibility. And I will say to the audience and Seychelles as a whole, support us because we're doing it for the youth. Yes. Nou pa pou la for eternity. Sa bann marmay ki pou bezwen ranplas nou en zour. So, ed nou groom sa bann marmay, ed nou fer sa bann marmay bouz devan through zot lasistans ki zot kapab donnen pour nou kapab ganny en meyer demen pour nou tim nasyonal e pour nou bann future workers in the industry. Andy? Konman marmay lakour, nou donn ou sa dernyen parol ozordi bomaten pour Team Mavericks. Mersi pour envit nou. Nou vreman apresye nou'n ganny sans pas nou mesaz. Premye fwa Mavericks i lo plato Bonzour Sesel. Wi. Ankor enn fwa, parey coach in dir, aim se pour ed bann zenn, ed Sesel ganny plis zwer, plis zwer foutbol abilite. Wi. E pourkwa pa profesyonnel tou. Se sa. E nou vreman committed pour fer li. OK. Andy, mersi pour vini. Sam, thank you. Mersi pour vini osi tou. E pour ou ki dan lakour, sa dimoun ki anvi donn en soutyen Team Mavericks, parey zot dir, zot lo Instagram, zot annan zot email, ou kapab donn zot en pti mesaz ou sinon en pti email pour siport bann tel klib ki pe ankadre bann zenn, retir zot en pti pe dan bann lenfliyans ki petet ava vin negativ. E vwala, kot i met zot dan en landrwa pozitiv pour zot epanouir an term foutbol Sesel, ede pour agrandi nou bann fitir foutboler, e parey Andy e Sam in dir, pourkwa pa, ou pa zanmen konnen, i kapab sorti en foutboler profesyonnel, i kapab sorti dan klib Mavericks. On this note, nou pran en pti poz e nou pou retournen lo nou dezyenm topik konversasyon. E set fwa si, Save Our Seas i selebre 20 an an legzistans. Lo kote lanvironnman, nou pou retournen dan en pti moman. E vwala, nou kontinyen avek nou progranm Bonzour Sesel. E parey mon ti dir, ozordi nou pe koz avek de reprezantan sorti kot Save Our Seas Foundation, en lorganizasyon ki'n ouver, en fondasyon ki'n ouver an Geneva, Switzerland. E zot i annan en sant isi Sesel, kot zot annan bokou bann aktivite, bokou bann progranm ki ankadre nou bann diferan zenn a tou laz pour vin en pti pe pli konsyan lo nou lanvironnman. E ozordi bomaten, mon annan gran plezir, pa nouvo lo Bonzour Sesel, nou annan Dilys. Dilys, bonzour, konman sa va? Byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E osi, Msye Vel, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi. Now, en pti kou vitman, Dilys, dite, kafe, delo, ki mannyer nou konmans nou lazournen vitman? Kafe. Kafe. E ou pa'n ganny li ozordi bomaten? Pa'n ganny li bomaten. Unfortunately. Nou a fer li apre. Msye Vel, dite, kafe, delo? Mon kontan bann herbal tea. OK. Selman par kont, mon bwar en pe kafe osi. En pti pe kafe, depandan lo mannyer lazournen i ete. Distrik, Dilys? Mon sorti Praslin. Ou sorti Praslin? Wi. Grand Anse, Baie Ste Anne? Grand Anse. Grand Anse Praslin. Msye Vel? Saint Louis. Saint Louis. Selman la mon'n move en lot landrwa la. Kot ou'n ale la? La mon Anse Royale la. Be mannyer ou war i ete ou? Sorti dan lavil, al en pti pe anler laba, en? Akoz i pli pre kot mon travay. Mon annan en kantite proze ki mon travay lo la. Wi. E mon bezwen bouz la pour mon kapab. Pli fasil itou. Wi. Selman ou mank li sa Saint Louis annan deler. Wi, mon mank lafore Sans Souci. All right. So, ozordi, Save Our Seas, 20 an legzistans, me isi Sesel, Dilys, apepre konbyen letan i an egzistans isi Sesel? Save Our Seas in involve Sesel depi son legzistans. Nou'n vin permanan letan ki nou'n take over Daros Research Centre an 2012. Wi. Selman depi avan sa, i annan bokou plis proze ki'n ganny fer, par egzanp, proze Sir Terence, ki ava koz lo la apre. I annan plizyer progranm ki'n ganny fer depi sa bann lannen. E ou, depi lekol, ler ou'n sorti lekol, Dilys, ou'n al direk kot Save Our Seas, ouswa ou'n annan detrwa parkour ki ou'n fer avan ler ki ou'n antre dan sa? Detrwa parkour, wi, e i annan sa, mon pase, in fer 2 an depi mon pe travay avek Save Our Seas. Wi. Selman depi avan sa, wi, mon'n osi involve, par egzanp, avek proze avek Sir Terence menm. E mon premye konesans Save Our Seas, wi, i bann aktivite, par egzanp, Soubios, bann aktivite lamarin ki'n fer, wi, kot Save Our Seas in sponsor bann keksoz. Bann tel aktivite. Wi. E vwala, kot, me, Sir Terence, nou koz en pti pe avek ou lo kote ou proze, e of course, ou lecturer kot Liniversite Sesel, si mon pe dir byen? Non, mon plito fer bann teknik. laboratwar, resers, me anmenmtan mon fer field lecturer, pa dan laklas. Ah, OK. Field lecturer. Lo kote la, lo kote teren la, mon provide sa bann teknik, bann lekipman, e mon gid zot en pe lo bann resers, akoz i annan resers ki marmay i fer, bann etidyan i fer, lo kote zot independent research. OK. Dan final year. Yes. Apre, i annan enn la kot zot aprann ki mannyer pou anmas lenformasyon, data syantifik lo teren. So, se en bon pe travay sa, Sir Terence, en kantite travay. En kantite travay. Me selman, mon kontan sa laspe an deor laklas ki fer li diferan e pli enteresan. Wi, en? OK, wi. An term koumsa, si ou ti pran en opsyon ant dan laklas e an deor laklas, Delise? Toulede, selman deor i pou pli enteresan, akoz deor ou kapab atrap li pli byen. Ler ki ou ganny sa leksperyans, sa hands-on, i anrezistre pli byen. OK. Be i ti en etidyan liniversite. Alor, OK. I ti en bon etidyan, Sir Terence? Tre byen. En bon piti. Bon piti. En pti pe lo proze, Sir Terence. Mon proze, mon spesyaliz dan mangliye. OK. Mon enterese avek resers, e ti annan bann EBA, Ecosystem Based Adaptation, ti annan, in fact, ti annan de sa avek Minister Lanvironnman ki ti arive. E mwan, mon'n devlop bann best practice ki mannyer pou propaz mangliye, pa zis mwan, ek lekip. E nou annan en nursery, e nou'n kapab konpran ki mannyer pou propaz sa bann mangliye, ki mannyer pou restore en lanmar. Akoz tou sa la i annan pou fer avek sanzman klima. Sak landrwa kot nou apel sa ecosystem based adaptation, i annan son lenpak. Par egzanp, si ou get lo lakot Anse Royale, i annan kantite flooding. Alor, pou anpes sa bann flooding, we have to mitigate sa landrwa, prepar sa landrwa ki i fer parey desilting, tir bann anvayisan, bann keksoz koumsa. I pa en filter li, si nou get li mangliye, en? I en filter. I en filter. I en filter pour bann rasin. E lenportans mangliye, nou montre marmay, nou montre piblik ki lenportans i annan dan mangliye anver nou ekosistenm, bann wetlands. Eski nou marmay pe konpran lenportans? Ler mon pou dir marmay, akoz nou en tranzisyon, dan de trwa zenerasyon ki pe vini la, i tou en tranzisyon. Nou bann zenn, eski zot pli motive, pli konsyan lo kote nou lenpak lo lanvironnman e sirtou sanzman klima? Tre byen. Ou konman en edikater, savedir mon kapab demann ou sa kestyon, eski ou santi ou satisfe? Very. Very satisfied. Mon vreman satisfe ek bann akonplisman ki bann marmay pe fer, e zot pe aprann bokou, e ou pa pou krwar pou dir zot konn en pe plis ki nou anler. Wi, zot vreman enjoy sa. E mwan, dan mon progranm ledikasyon lanvironnman, mon fer sir ki sa resers i ganny anmennen dan ledikasyon osi. I scientific research, me i ganny kontribye dan lakominote. E pa bliye, Sylvie, i annan bann group, nou apel sa bann watershed committee dan bann distrik. Annefe, mon krwar i annan senk distrik ki annan bann watershed committee, e Mon Plaisir Watershed Committee i enn ki mon pe lead. Savedir ou annan bann msye, bann madanm dan lakominote ki vin dan sa proze. Hands-on pou tackle bann issues dan zot distrik. Egzakteman, zot pe ede. Me selman i annan bann challenge anmenmtan la, en. Par egzanp, ou pe get laplipar bann larivyer ki sorti anler, ki al desann dan lakot, i ranpli ek salte. Nou bezwen travay pli dir avek lakominote pour konpran ki mannyer sa bann wetlands i fonksyonnen, ki mannyer bann mangliye osi i kontribye. Akoz i pa reste zis la lo lateres, i desann dan lanmer sa. Alor, si nou annan en lanvironnman ki ase stab lo teren, i pou ed sa bann coral reef, i pou ed sa bann seagrass, e i annan en balans. E la kot bann peser i kapab benefisye plis dan zot bann lapes, bann aktivite lanmer. E Denise, si mon kapab dir, ou enn bann ki'n sorti dan lanmen Sir Terence, ou la an se moman avek Save Our Seas. Petet sa tranzisyon, ki mannyer in ed ou, sa parkour avek Sir Terence, dan son bann diferan field trips, bann aprann en pti pe, of course, ou'n pas kot Liniversite Sesel, si mon memwar i servi byen. Eski nou'n fini, ouswa nou ankor dan nou dernyen? Avek, ouswa nou fek konmanse? Letid, oubyen i annan ankor pour ale. OK. Mon currently pe fer mon masters e mon pe fer mon proze avek Dharus Research Centre. All right. Me i pa mon dernyen, i pa dernyen. Mon dernyen bout, wi. Ki ou laspirasyon? Bon, dare I ask, si ou pare pour share avek nou en pti gin? Petet mon pa pou share, me selman i annan bokou dimoun ki dir the sky is the limit. Mon pa krwar ki sky is the limit, mon krwar i pli lwen ki sa. OK, very good. Denise, petet en pti mo parkour Zil Daros. Li menm li, Sir Terence, akoz i en laboratwar, en. Nou toultan koz lo Aldabra, me nou annan bokou bann lezot zil ki annan bokou bann resours natirel, konponan ki enteresan pour nou study. Mon konnen i pe itch pour li share en pti pe. Mon war lo logo Save Our Seas, reken, presizeman lo kote data collection of reken, resaman nou'n war bokou bann lensidan kot nou pa tro happy avek, sirtou lo kote konservasyon, me en pti pe ou parkour dan sa lemonn. Sa lemonn, mon war mwan sanse konman en zenn ki pe ganny sans pour war ki mannyer lemonn i ete kot bann zannimo, bann laplant pe fleri. E parey ou'n nonm Daros, Daros i en legzanp kot en landrwa kot nou'n detri li dan en sans ki ti, nou'n fer coconut plantation, ki prezan in, ler tousala in arete, in ganny sans pour li refleri lo li menm. E alor, i en legzanp ki keksoz i kapab sanze. E i en sign of hope pour en ta bann landrwa dan lemonn. I montre nou ki i pa tro tar. Eski petet mon kapab demann ou sa kestyon? I annan bokou dimoun i dir, malgre ki i annan bokou zefor ki pe ganny mete pour sov nou planet, pour rekiper nou planet, me lot kote, i annan plis dimoun pe fer plis negativ ki pozitiv, ki fer ki i annan de ler ou dir, eski sa travay ki nou pe fer i annan rannman? Eski i fer sans, premyerman, dan tousala? Ou pwennvi lo la? Nou vwar fri nou bann travay. Nou pa kapab vreman dir ki i pa worth it. Akoz kot nou, nou pe fer, nou war kot son fri pe vini. Nou war kot i pe al dan byen. E nou pa kapab, akoz lezot pe fer mal, nou osi nou pou give up, nou pou fer mal. Tan ki nou kontinyelman fer nou par, mon krwar ki nou pou annan en diferans. Sir Terence, petet ou a azout en bout ladan, ou sirtou avek bann zanfan, ou travay bokou avek bann zanfan? Wi, be ler ou get Sesel, i en pti zil. Ler ou get son ekosistenm, i vreman frazil. Alor, se sa ki en responsabilite pour nou en pep konsyan. Akoz nou pa lo en gran kontinan, en gran platform, nou lo en pti zil. Alor, i neseser ki nou annan sa kontribisyon lokal pour ede, pour prezerv sa ki nou annan la. E nou annan hope, nou annan en kantite hope, nou annan en kantite mezir ki nou mezire pour dir dan bann zenn ek bann paran pe kontribye dan sa proses. E sirtou lo ou, ler nou koz lo bann aktivite ki ganny fer, nou konnen lo Daros, i annan sa posibilite pour bann zenn al sa kids camp, yes, ki ganny fer tou le Avril, si mon pe donn byen lenformasyon. En pti pe lo sa kids club, mon pa konnen si petet Sir Terence ou le koz lo la? Enkrwayab. I enkrwayab akoz nou annan tou sa bann resours otour nou. Nou annan lanmer, nou annan torti, nou annan reken, e manrmay i eksite pour naz avek bann lare, bann manta rays, pour aprann ki mannyer bann resers pe ganny fer. I vreman syantifik. E sa bann manrmay zot pe aprann en kantite keksoz, e menm nou pe remarke bann rezilta ki pe ganny antre. Par egzanp, kids camp i pa la, fek arive a. En bon pe letan i pe arive. E la ou pe war bann fri kids camp, nou pe war bann manrmay pe vin syantis. Nou pe war bann manrmay ki sorti Liniversite Sesel ki pe antre la. I pa zis kids camp, i zot menm zot pe fer sa field experience. Savedir i ankadre tou sa bann zenn dan sa kids camp e i anmenn tou sa bann fri ki nou pe war la. Denise? En pti pe lo Daros avek Save Our Seas. Save Our Seas. Daros avek Save Our Seas i en landrwa ki ideal pour anmenn bann zenn. Mon kapab dir ki i pe vin en nouvo lemonn la, letan ki nou pe war plis dimoun, ki mannyer nou pe enterakte avek sa bann lespes otour nou, nou pe war ki mannyer i pe sanz mindset. Alors, nou espere ki dan lefitir nou pe war plis bann bon keksoz ki pe arive. Plis ki nou anmenn dimoun, nou annan kids camp ki pe ganny fer, me nou annan plan pour nou expand avek bann lezot dimoun osi. Par egzanp, nou annan en nouvo pozisyon ki pe ouver la prezan Mahé, i pa pour zis bann ki pou ganny sans pour al Daros, me i pou annan bann aktivite ki pou ganny fer isi lo Mahé, ki pli aksesib avek bann lezot dimoun, bann manrmay e bann lezot laz dimoun osi. E avek bann progranm ledikasyon ki nou pe fer, nou pe anmenn pa zis Daros ek Sen Zozef, me nou lanmer, tou bann landrwa kot dimoun pa pe ganny akse avek, nou pe anmenn kot zot lo en lekran, dan en magazin, ki ava osi enspir zot. Nou pe servi bokou medya koumsa, fer bann film, film kreol dan nou langaz, ki dimoun i ava ganny en pe plis konpran ki nou misyon, akoz nou pe fer tou sa la. E mon krwar ki letan dimoun i ganny konpran kwa ki pe ganny fer, dimoun i ava war ki, be, ki mannyer mwan osi mon sipoze responsab pour sa lanvironnman ki mon pe viv ladan e ki mannyer mon kapab fer pour mon kontribye. An parlan 20 an legzistans Save Our Seas, of course, mon konpran i annan levennman ki pe ganny fer pour bann dimoun vini. En pti pe lo sa levennman pour komemor zot 20 an legzistans? So, tanto, kot Eden Bleu, nou annan nou event, e nou pou highlight en pti pe bann travay ki'n arive pandan sa 20 an. E nou pou annan bokou plis Seselwa, par egzanp, parey nou pou annan Sir Terence ki pou prezante, nou pou annan Dokter Jean Mortimer, e osi mwan menm ki nou pou koz en pti pe lo bann keksoz ki nou pe fer. En pti pe lo tou bann progre e bann challenges ki zot annan. Sir Terence, letan pa dan nou faver, me bon, remersi zot pour vini, me lo en not pour nou terminen, eski i annan en mesaz ki petet ou ti a kontan pas avek bann dimoun ki dan lakour ki pe get nou ozordi? Mon mesaz se, nou annan en zenn zenerasyon, konsyans, e zot bann anbasader, zot bann agent of change, e nou, nou pe prepar zot. Alor nou pe demann sipor lakominote, bann paran in fini pare zot, zot in fini pe donn sa sipor. Me pep zeneral Seselwa, mon krwar, zot devret apresye. Zot annan en zoli lanvironnman, en zoli ekosistenm. Eski nou pran li for granted annan de ler, Sir Terence? Parler, wi. Parfwa, wi, parfwa. Me i annan en kantite Seselwa ki amoure ek lanvironnman, they fell in love. Ou war zot lo trail, lo social media, ou war zot pe poste bann keksoz, non selman bann keksoz ki bann issues, me bann keksoz ki konsernan. Savedir nou, mwan mon annan hope. Konman tou sa letan, mon'n fer preski 38 an travay ek bann zenn, mon war i annan en kantite hope, en kantite loportinite ki mwan ler mon ti ankor zenn mon pa'n gannyen. La i la, e mwan ler mon war sa bann manrmay, mon zwenn zot, mon vin en zanfan. Ou annan enn obor ou la, en? Wi. In dan Wildlife Club. In konmans ladan. Alor nou pa ankor kapab mezire ki bann progre, akoz sa en mezir syantifik, me selman by looking around, wow, me selman sa byen mezir tou sa bann achievement ki'n ganny arive Sesel. E mwan, mon vreman kontan mon pei, mon kontan tou sa bann keksoz ki pe arive. Vwala. Delise, mon krwar mon donn ou dernyen parol pour ozordi, en pti pe lo Save Our Seas e en pti pe lo, an zeneral, mesaz ki ou anvi pase avek nou bann dimoun dan lakour. Mon osi menm parey avek sa ki Sir Terence in dir, e mon le pran loportinite pour mon dir, pour azoute lo sa ki in dir, ki nou annan loportinite otour nou, annou pran li. Nou annan nou konpetisyon Darros Experience 2024. Zot, wi, mon'n bliye. Wi, sa zaksyon, wi. Ki'n lanse pour sa lannen. Alor, si ou annan zanfan 10 an a 15 an, zot kapab apply pour sa konpetisyon ki son deadline i le 31 Oktob. Nou'n ganny extension. Mon pou donn ou en minit, ki vreman nou pe rode dan sa konpetisyon? Alor, partisipan, zot kapab swazir en dimoun, en zanmi, en fanmir, ki en legzanp, ki en model pour lanvironnman dan zot lasosyete. Par egzanp, en syantis ki pe fer bann travay pour nou lanvironnman. En dimoun ki ou krwar i pou enspir lezot, alor fer en profile lo sa dimoun, dan nenport ki fason ki zot oule, pour nou kapab petet rekonnet sa bann dimoun e enspir lezot par zot bann travay ki zot pe fer. A, vwala. Konpetisyon i terminen ki dat? Le 31 Oktob. E kote nou submit nou bann laplikasyon ou sinon nou bann portre? Application form i online, i fasil, zot kapab menm zis Google The Darros Experience, Save Our Seas, zot pou war application form lo Instagram, dan nou bio i annan link, Facebook menm parey, premye post ki ou pou war ki nou'n pin. Klik lo la, ou pou war tou lenformasyon, user friendly, zot kapab E zot submit zot portre. Zot submit online, i donn ou tou lenformasyon, zot anvoy lo sa email. A, vwala. Fasil. E ki rannman, ki pri? Zot ganny en sans pour zot vin Darros, pour zot war tou sa bann keksoz ki nou pe koz lo la, ki zot war dan portre, zot a ganny sans vin war pour zot menm. E konbyen plas nou annan pour sa enn konpetisyon? Normalman, 16. 16 dimoun, 16 zanfan. 16 zanfan, wi. Me pa ti a gou konmsi nou ti kapab pran par ladan osi tou. Paran, e ankouraz nou zanfan. En superhero ki'n fer bokou kontribisyon pour nou lanvironnman, fer ou zanfan swazir son superhero, fer poster ou sinon nenport kwa lo la e submit li, Save Our Seas, redir mwan sa experience? The Daros Experience. The Daros Experience, i lo Instagram, i lo Facebook, ou a ganny tou lenformasyon e ou ava kapab partisipe. E 16 zanfan pou ganny sa posibilite pou al Daros an Avril pou eksperyans sa ki Terence in koz lo la e of course, Denise osi in koz lo la. Thank you for coming, guys. Mersi bokou. All the best for tonight. Mersi. Enjoy byen zot lannwit. E pour ou ki a lekout, medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon Save Our Seas, 20 an an legzistans. Vwala kot nou'n termin nou topik konversasyon.